Уӕ изӕр хорз нӕ зынаргъ телекӕсджытӕ! Базонгӕ ут ног хабӕрттимӕ информацион рауагъд абоны цыбыртӕн абоны эфиры. Мидхъуыддӕгты органты хыгъдон рабадты хатдзӕгтӕ арӕзт ӕрцыд ивгъуыд азы бакӕнгӕ куыстӕн. Зындгонд поэт, прозаик ӕмӕ журналисты юбилей цытӕн Анахарсисы номыл национ библиотекӕ рацыд Козаты Исидоры азӕй. Хуссар Ирыстон хайад исы хӕлцадон продуктты равдыст Продэкспо. Нӕ республикӕйы амалиуӕггӕнджытӕн ис хицӕн стенд. Мидхъуыддӕгты органты хыгъдон рабадты хатдзӕгтӕ арӕзт ӕрцыд ивгъуыд азы бакӕнгӕ куыстӕн. Нӕ паддзахады сӕргълӕууӕг Гаглойты Алан ӕвӕрццаг нысан радта мидхъуыддӕгты министрады куыстӕн. Мидхъуыддӕгты органтӕ сӕ хыгъдон ӕмбырды хатдзӕгтӕ сарӕзтой ивгъуыд азы бакӕнгӕ куыстӕн. Ӕрвылазон мадзалмӕ ӕрӕмбырд сты мидхъуыддӕгты министрады бӕрнон кусджытӕ ӕмӕ ӕруынаффӕ кодтой барадхъахъхъӕнады къабазы проблемӕтӕ, ӕнтыстытӕ ӕмӕ перспективӕтыл. Мадзалы хайад райста республикӕйы къухдариуӕгад президент Гаглойты Аланы сӕргълӕудӕй. Ӕмбырд байгом ведомствӕйы министры хӕдивӕг штабы хистӕр Плиты Игоры докладӕй. Уый банысан кодта, зӕгъгӕ, мадзӕлтты комплекс фадат радта республикӕйы оперативон уавӕрыл контроль кӕнынӕн, мидӕггагон ӕдасдзинады фӕсидтытӕ ӕмӕ тӕссагдзинӕдты ныхмӕ архайдӕн. Мидхъуыддӕгты министр Гуыцмӕзты Алан банысан кодта, ӕндӕр ведомствотӕ ӕмӕ паддзахадон хицауиуӕгады органтимӕ мидхъуыддӕгты министрады ӕдзухон ӕмгуыстады тыххӕй. Министерством внутренних дел решался широкий круг задач по противодействию преступности, охране общественного порядка, повышению защищенности граждан, общества и государства от преступных посягательств. Во взаимодействии с другими правоохранительными органами и силовыми структурами в целом был обеспечен контроль над оперативной обстановкой в республике и сохранена положительная динамика последних лет по сокращению преступности. Паддзахады сӕргълӕууӕг Гаглойты Алан йӕ раныхасы ӕвӕрццаг аргъ скодта мидхъуыддӕгты министрады архайдӕн ӕмӕ банысан кодта, мидхъуыддӕгты органты кусджытӕ аккагӕй кӕй ӕххӕст кӕнынц сӕ хӕстӕ. Мы видим, что все статистические показатели практически, за исключением некоторых позиций, показывают положительную динамику. Одно из самых основных факторов в работе Министерства внутренних дел, наверное, это обратная связь населения. Очень показательный фактор, и когда вот эта обратная связь усиливается, это говорит о том, что доверие населения к Министерству внутренних дел увеличивается. Хочу выразить отдельную благодарность участковым уполномоченным, которые на стадии профилактической работы пресекают очень много преступлений. Очень важная работа, и всегда бывает приятно, когда за последний период времени мы все чаще видим положительные отзывы в адрес сотрудников Министерства внутренних дел от наших граждан. Вот этим мы все вместе с вами должны гордиться. Гаглойты Алан ӕрдзырдта программӕ Ӕдас горӕты темӕйыл. Уый банысан кодта, зӕгъгӕ, программӕ нӕ кусы ӕххӕстбӕрцӕй ӕмӕ цӕмӕй барадхъахъхъӕнджытӕ цӕуыл ӕмбӕлынц, уыцы проблемӕтӕ иуварс ӕрцӕуой, уый тыххӕй фӕндон бахаста республикӕйы разамынадимӕ ӕмархайды тыххӕй. Когда была запущена эта система, появилась вторая или другая проблема, то, что касается обеспечения финансирования со стороны Министерства внутренних дел почтальона. Эта проблема была. Сегодня появляется проблема другого рода. По моей информации, не в полном объеме можем использовать эту систему. Есть какие-то проблемы. Здесь надо, наверное, мы с Аланом Хазбиевичем это обсуждали, наверное, с Игорем Николаевичем Зубовым надо этот вопрос обсудить. И если требуется определенная поддержка со стороны руководства республики, мы, конечно, эту поддержку окажем. Хыгъдон ӕмбырды ма ӕруынаффӕ кодтой наркотикон буарадтӕ ма парахат кӕныны фарстыл дӕр. Президент ноджы иу хатт ӕрӕмбырдуӕвджыты зӕрдыл ӕрлӕууын кодта, зӕгъгӕ, ацы фарстамӕ барадхъахъхъӕнӕг органты рдыгӕй хъуамӕ здӕхт цӕуа фылдӕр хъусдард. Так как бьет вот эти наркотические и психотропные вещества по нашей молодежи, по нашему подрастающему поколению, это, наверное, основная угроза сегодня для развития нашего общества, для развития нашего государства. Прекрасно знаем, есть у нас эта информация, данные, что в этом направлении проведена огромная работа, есть конкретные результаты. Знаем и то, что Министерство внутренних дел подготовило свои предложения. И здесь и президент, и исполнительная ветвь власти полностью поддерживаем эти предложения, эти инициативы. Здесь надо плотно поработать с депутатским корпусом, чтобы в виде внесения изменений в закон имеется в виду ужесточение наказания для тех граждан, которые занимаются сбытом, перевозкой, употреблением вот этих психотропных и наркотических веществ. Гаглойты Алан ма радзырдта барадхъахъхъӕнӕг органты рӕнхъыты оптимизацийы фарстыл дӕр. Информацию мы тоже периодически слышим, но здесь ни о какой оптимизации речь не идет. Дело в другом, я хочу, чтобы это все понимали. Дело в том, что сегодня даже вот в зале находятся молодые сотрудники, которые должны развиваться, должны продвигаться по службе, поэтому сегодня в том числе и в Министерстве внутренних дел, как и в других силовых органах, в органах исполнительной государственной власти, согласно законодательству, есть определенные сроки предельной службы. И когда человек достигает определенного возраста, то, согласно законодательству, возникает необходимость оформления пенсионного обеспечения сотрудника. Слава Богу, в министерстве пенсионное обеспечение на самом достойном уровне. Дәрҗе жыр чәл шәвам шәмә ялчи дәрем бара. Никә юодыймогы фәкык кәнем, юодыймогы дәр ничи кавы. Менә дәр кавы ди, кәнә кавҗин. Иснәм законы знон дәрем кастыстәммә. Ну, алчи дәрем барымы, һам миме дәр вәтчәгән алчи дәр сразу иҗин. Взун кушчыта разма көннә шәвы вәт көст разма нику шәвҗинис. Одыймогыл ушы әстәкоса хәстуй. Ирем мен абун МВД коллегия ми хаму меншурын. Фәлә иннә коллегияты дәр алыр дәр. Кемдер кемидистем умай жохтам. Кемиджистем умдер эзаджистем. Иннердиги нәврисо коллегията дәр касым бойда инчмә. Сакуз дарынч. Фәлә удон юлдер фәрсирдәм койсам. Әммә нәхихсән һофта эргумай кузагам нә меккәктәм, нә нәмтәм бокаске. Вәттәр кемдер ростер нәү Мӕнӕ куыд фӕзӕгъӕм бойдӕнч. Ӕддийӕнӕн бирӕ фӕсивӕди кӕдон обун ӕгуыстысты. Охӕмтӕ джис кӕдон мӕнӕ уӕхӕдӕг дӕр ӕрвыстат, ахуырмӕ ссыдысты, мӕ сын куысты бынӕттӕ нӕй. Фӕлӕ максимально безболезненно сӕвджен хосы фарста. Уымӕй дарддӕр ма Гаглойты Алан фехъусын кодта, зӕгъгӕ, Мидхъуыддӕгты министрады кусджытӕн куыстмызд афоныл бафидыны фарста скъуыддзаг ӕрцыд ӕххӕстӕй. Недавно мною Министерству финансов было дано поручение, чтобы заработную плату в начале года за январь, за февраль и за последующие месяцы Министерству внутренних дел выплатили в полном объеме, в том числе с учетом финансовых средств в рамках софинансирования. Поэтому он утром доложил, что сегодня Министерство внутренних дел республики Финансовые средства для выплаты заработной платы будут спущены в полном объеме. Паддзахады сӕргълӕууӕг раарфӕ кодта мидхъуыддӕгты министрады кусджытӕн сӕ зын ӕмӕ бӕрнон куысты тыххӕй. Алкӕмӕн дӕр мӕ фӕнды стыр бузныг зӕгъын уӕ куысты тыххӕй, уӕ фыдӕбоны тыххӕй. Алан Хазбиевич раст бахахх кодта ацы аз ӕнцондӕр аз нӕ уыдженис. Мӕ уынӕм ацы зындзинӕдтӕ ӕмӕ ацы уӕззаудзинад ӕрмӕст нӕ республикӕйы нӕй, фӕлӕ бирӕ республикӕты. Ацы аз ма нӕ республикӕйы уагъд марты мӕйы Уӕрӕсе президенты выбортӕ. Ирон практикӕйӕ куыд уынын кӕн, афтӕмӕй Уӕрӕсе президенты выборты алыхатт дӕр Ирыстоны ацыдысты иу сабырӕй, нӕ фыдбылызтӕй ӕмӕ алы ӕмзӕххон дӕр МВД кусджытӕй райдаугӕ ӕвдыста максимальный ответственность. Мӕ алкӕмӕ дӕр курӕг дӕн, цӕмӕй, конечно, куыст куыст у, а куыст дӕр кӕнджыстут. Обеспечение безопасности это понятно, фӕлӕ алчидӕр хъуамӕ ӕвзӕрстытӕм нӕ бацӕуа махӕй. Ӕмӕ Хуссар Ирыстон абон мӕнӕ Уӕрӕсӕн зын срӕстӕг у, ацы рӕстӕгы Ирыстон адӕм хъуамӕ сӕ хъуыды ацы хатт дӕр зӕгъой, Уӕрӕсе фарсмӕ кӕй стӕм, абоны президент, Уӕрӕсе президент Владимир Владимирович Путины фарсмӕ кӕй стӕм, ӕмӕ ибон общий совещание куы уыдис, уӕдӕй Уӕрӕсе посол Хуссар Ирыстоны Марат Менюрович йӕхӕдӕг расширенный совещание загъта: Алыхатт дӕр Ирыстоны ӕдде ӕрбакӕсгӕ дӕр бӕрӕг уыдис, Уӕрӕсе фарсмӕ кӕй ис ӕмӕ дарддӕр дӕр кӕй уыдженис. Ӕмбырды мидхъуыддӕгты министрады хайадты хистӕртӕ ӕрбавдыстой докладтӕ сӕ бакӕнгӕ куыст ӕмӕ проекттӕ, кӕцытӕ ахъаз кодтой барад ӕмӕ ӕхсӕнадон фӕтк сфидар кӕнынӕн. Черткъуты Регина, Коцты Аида, Гуызыдтаты Сӕрмӕт, Куымӕридтаты Фатимӕ информацион рауагъд абон. Уӕлвӕткон уавӕрты министрады информацимӕ гӕсгӕ, хӕхты стыр митуард кӕй ис, уый аххосӕй дыууын иу сахатыл ӕхгӕд ӕрцӕудзӕн Транскамы фӕндаг. Уымӕй размӕ фӕндаг ӕхгӕд ӕрцыд уӕзласӕн автотранспортӕн. Фӕндаджы уавӕры тыххӕй Уӕлвӕткон уавӕрты министрад хъусын кӕндзӕн ӕмбӕстӕгтӕн. 5 февралы йӕ куыст райдыдта Уӕрӕсе ӕмӕ Хурскӕсӕн Европӕйы иуыл стырдӕр хӕлцадон продукты ӕмӕ нозтыты дунеон равдыст. Ныр ӕхсӕзӕм аз ам хайад исы Хуссар Ирыстон дӕр. Нӕ республикӕйы амалиуӕггӕнджытӕн уый хорз фадат у базарадон партнертӕ ссарынӕн ӕмӕ ӕмгуыстады тыххӕй контракттӕ бафыссынӕн. Ам нӕ паддзахадӕн организаци ӕрцыд хицӕн стенд «Национ композици». Ацы аз 95 азы ӕххӕст кӕны зындгонд ирон поэт, прозаик ӕмӕ журналист Козаты Исидоры райгуырдыл. Поэты юбилей цытӕн 2004 аз Анахарсисы номыл национ библиотекӕ рацыд зынгӕ поэты азӕй. Уый цытӕн майы райдианы уый райгуырӕн боны кадӕн мадзӕлттӕ байгом уыдзысты масштабон сфӕлдыстадон изӕрӕй. Ацалзынгӕ ирон поэт, прозаик ӕмӕ журналист Козаты Исидоры райгуырдыл ӕххӕст кӕны 95 азы, ӕмӕ уый кадӕн Анахарсисы номыл национ библиотекӕ рацыд зынгӕ поэты азӕй. Афӕдзы дӕргъы национ библиотекӕйы уагъд цӕудзысты алыхуызон мадзӕлттӕ. Майы райдианы та поэты гуырӕн боны библиотекӕ фӕнд кӕны уӕрӕх сфӕлдыстадон изӕр ауадзын. Козаты Исидор стыр поэт кӕй у, курдиатджын кӕй у, дызӕрдыггаг нӕу. Ӕмӕ уый аргъ у уыцы удгоймаг, цӕмӕй йын йӕ номӕн ссыд кӕнӕм ӕмӕ иуазы бӕрц йӕ номыл мадзӕлттӕ аразӕм. Уымӕ хауы, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, стыр юбилейон мадзал кӕсы Дженис, йӕ сфӕлдыстадон, йӕ сӕрд, йӕ биографимӕ кӕй хауы, уыдон. Афтӕ дӕр ма нӕ хъуыдыйы куыд ис, афтӕ Исидоры ном, Исидоры ӕмдзӕвгӕты ис тынг бирӕ зарджытӕ фыст. Се мбис, кӕй зӕгъын хъӕуы, ӕрцыдис Джыккайты Ӕхсары фыст, фӕлӕ ма уыдис ноджы ӕндӕр композитортӕ дӕр. Ӕмӕ Ашы азы фӕлгӕтты сараздзыстӕм музыкалон изӕр дӕр йӕ номыл. Ома цалдӕр мадзалы арӕзт. Библиотекӕйы директор Гуыцмӕзты Инна куыд банысан кодта, афтӕмӕй уый у фыццаг хатт йӕ куысты практикӕйӕ йӕ дӕлбар организацийы иу адӕймаджы тыххӕй азы дӕргъы сфӕлдыстадон изӕртӕ куы уадздзӕн. Арӕзтой юбилейон мадзӕлттӕ шы поэттӕн, шы фысджытӕн, шы курдиатджын адӕмӕн ис, уыдонӕн ис сӕ юбилейтӕ, фӕлӕ сӕрмагондӕй кӕцыдӕр поэт кӕнӕ сфӕлдыстадон архайӕгӕн расидой юбилейон аз. Уый номыл ахӕм практикӕджы нӕм нӕ уыдис. Ӕмӕ нын махӕн дӕр куыд эксперимент у, афтӕ аразӕм, кӕд нын хорз ӕнтыстджынӕй ацӕуа, уӕд уыцы эксперимент сараздзыстӕм традици. Мадзӕлтты развӕлгъау планы сты ӕрмӕст литературон уазӕгдӕттӕ ӕмӕ музыкалон изӕртӕ нӕ, фӕлӕ ма алыхуызон конкурстӕ, викторинӕтӕ ӕмӕ ӕндӕр мадзӕлттӕ. Афтӕ дӕр мӕ фӕнды, цӕмӕй ацы мадзал активон архайд райсой нӕ национ драмон театры артисттӕ дӕр, цӕмӕй нын саразой аивадон кастытӕ. Ис ахӕм практикӕ библиотекӕты, ӕндӕр библиотекӕты ӕсран профессионалон актертӕ библиотекӕйы фӕлгӕтты, мадзалы фӕлгӕтты саразынц аивадон каст. Козаты Исидоры поэзийы темӕтӕ уыдысты райгуырӕн бӕстӕ, адӕмы хӕлардзинад, уарзондзинад, стыр фыдӕбӕстӕйон хӕст ӕмӕ бирӕ ӕндӕртӕ. Козаты Исидоры поэзийы темӕтӕ уыдысты райгуырӕн бӕстӕ, адӕмты хӕлардзинад, уарзондзинад, стыр фыдыбӕстӕйон хӕст. Поэты поэтикон сфӕлдыстад дыккаг цард райста зынгӕ ирон зарӕггӕнӕг ӕмӕ композитор Джыккайты Хсары фӕрцы. Уый йын йе мдзӕвгӕтӕй цалдӕрыл ныффыста музыкӕ. Алчи нӕ зоны уый, ӕмӕ зынгӕ зарджытӕ «Судзут мӕ цӕстытӕ, судзут» ӕмӕ «Уӕд фӕлтау», кӕцыйы адӕм зонынц Хубулы зарӕгӕй, сты поэт Козаты Исидоры фыст ӕмдзӕвгӕтӕ. Исидоры ӕмдзӕвгӕтӕ ӕмӕ поэмӕтӕ ӕрмӕст иронау нӕ цыдысты мыхуыр, фӕлӕ ма уырыссаг, абхазаг, белорусаг, украинаг ӕвзӕгтыл. Уый ма ӕнтыстджын куыст кодта прозӕйы жанры дӕр. Исидоры фӕрцы ӕндӕр адӕмты бирӕ литературон уацмыстӕ мыхуыры рацыдысты ирон ӕвзагыл. Тыбылты Эльвира, Бететы Алим, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд «Абон». Нӕ телеуынынад кӕддӕриддӕр информацион ӕххуыс бакӕны уӕззау цардуагон уавӕры бахауӕг адӕмӕн, ныр та баххуыс кӕнын хъӕуы чысыл Сагкаты Мияйӕн. Уымӕн схос кӕнынӕн хъӕуы фӕсарӕнты. Рынчын чызгӕн Ирыстоны дыууӕ хайы дӕр ӕмбырд цӕуынц ӕхцайы фӕрӕзтӕ. Паддзахадон телерадиокомпани «Ир» рахӕцыд цӕгатирыстойнаг чысыл чызг Сагкаты Мияйӕн финансон фӕрӕзтӕ ӕрӕмбырд кӕныны ӕвварс. Афтӕ ма йӕ фарс рахӕцыдысты телеканалтӕ «Осетия» ӕмӕ «ВГТРК-Алания», фынддӕсӕм регионы сайт агентадтӕ «Рейс» ӕмӕ «Спутник Хуссар Ирыстон». Инстаграмы хызӕгыл немӕ ныхас кодта Мияйы мад ӕмӕ нӕм бахатыд ӕххуысы тыххӕй, цӕмӕй сдзӕбӕх уа, уый тыххӕй йын операци хъуамӕ саразой Америкӕйы Иугонд Штатты. Хос кӕнынӕн ӕй хъӕуы 3 миллион ӕмӕ ӕрдӕг суммӕ. Ныртӕккӕ ма хъӕуы 1 миллионӕй чысыл фылдӕр ӕрӕмбырд кӕнын. Паддзахадон телерадиокомпани «Ир» фыццаг хатт нӕ хъусын кӕны ахӕм акциты тыххӕй. Рахӕцы алкӕй вварс дӕр, уӕлдай нӕу фӕнды Цӕгат Ирӕй, фӕнды Хуссар Ирыстонӕй уа. Мах иу адӕм стӕм, уӕззау ӕмӕ цины бонты дӕр хъуамӕ ӕххуыс кӕнӕм кӕрӕдзийӕн. Ныртӕккӕ махӕй алчидӕр бацамынд реквизиттӕм 100 сомӕй уӕлдӕр куы ахынцид, уӕд Мияйы ныййарджытӕн ӕввахс рӕстӕджы сӕ бон суаид фӕрӕзтӕ райсын. Ребята, готово. По чьему рецепту делались? Потом. По Мииному? Да. Вкусно? Да. 19 февралы киноконцертон зал Чермен-ы уагъд ӕрцӕудзӕн хӕрзаудӕн концерт. Хайад дзы райсдзысты Цӕгат ӕмӕ Хуссар Ирыстонӕй артисттӕ. Лӕмбынӕгдӕр информаци уӕ бон суыдзӕн райсын афишӕтӕ ӕмӕ паддзахадон телерадиокомпани «Ир»-ы рекламон хъусинӕгтӕй. Мия, а кем ты хочешь быть, когда вырастешь? Гимнасткой, школьницей. Хочу бегать, прыгать, маме подарки приносить. Джиоты Оксана, Куымӕридтаты Фатима, телекомпани «Ир», информацион рауагъд «Абон». Ленк кӕнынӕй ерыстӕ «Золотая рыбка»-йы хайад райстой 170 ӕвзонг спортсменӕй фылдӕр. Турнир уагъд фӕцӕуы ӕрвылаз дӕр ӕмӕ йӕм сӕхи фӕцӕттӕ кӕнынц сӕрмагондӕй. Цхинвалы хатдзӕгтӕ сарӕзтой «Золотая рыбка» 2024 азы ерыстӕн. Спортивон комплекс «Олимп»-ы уагъд ӕрцыдысты ерыстӕ ленк кӕнынӕй ӕмӕ сӕ хайад райстой 170 спортсменӕй фылдӕр. Уыдон тох кодтой хорзӕхты 12 комплектыл. Спортсменты хъуыд фӕсонтыл 55 метрӕй 100 метры онг аленк кӕнын. Зӕрдӕйӕн ӕхцондзинад хӕссӕг музыкӕйы зӕлтӕм спортсментӕ иууылдӕр рӕвдз ленк кодтой сӕ дистанцитӕм. Дыууӕ сахаты ӕмӕ ӕрдӕджы дӕргъы сывӕллӕттӕ равдыстой хорз цӕттӕдзинады, ерыстӕ ӕрцыдысты бӕрзонд ӕмвӕзадыл. Уӕлдай хуыздӕр атмосферӕ ерыстӕн лӕвӕрдта сӕ хайадисджытӕ ӕмӕ уазджыты хорз зӕрдӕйы уаг. Ӕвзонг спортсменты дӕсныдзинадӕн аргъ кодта компетентон жюри, уыдон нымӕцы тренер Евгения Терлеева дӕр. Уый банысан кодта ерысты бӕрзонд организаци ӕмӕ спортсменты тырнындзинад уӕлахизмӕ. Честно говоря, я очень люблю стиль плавания на спине, потому что я сама плавала, специализировалась именно в этом стиле плавания. Меня порадовало большое количество детей с хорошей техникой на спине. Это говорит о том, что тренеры работают вдумчиво, тренеры работают над технической подготовкой спортсменов. Все равно видно было, прослеживалось, что дети были подготовлены достаточно хорошо и по выносливости в том числе. То есть они и начинали дистанцию достаточно активно, и заканчивали эту дистанцию достаточно активно. Мадзалы фӕлгӕтты спорты дӕсныйы разряд бахъахъхъӕдта Тыджыты Диана. Уый фӕсонтыл аленк кодта 100 метры дистанцийӕ ӕмӕ йӕ ныхмӕлӕуджыты хсӕн нымад ӕрцыд хуыздӕр спортсменыл. Что еще хотелось, скажем так, добавить, что наша спортсменка, которая сейчас представляет Кабардино-Балкарскую республику, Диана Тигиева, впервые сегодня выполнила норматив мастера спорта. И, в принципе, сейчас ей необходимо проплыть на высоких, скажем так, соревнованиях в Российской Федерации, чтобы этот норматив был присвоен уже по Российской Федерации. Абоны соревнованийтӕм сӕттӕ кодтон бирӕ, зыдтам ӕстӕуджысты абон, ма сӕм сӕттӕ кодтам. Абон аленк кодтон, мастер спорта выполнять кодтон, мӕ результат мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыдис. Аленк кодтон 100 метр, ма ӕрбаленк кодтон фыццаг. Республикон традицион ерыстӕм ленккӕнӕн галуаны хъомылгӕнинӕгтӕ развӕлгъау сӕхи кӕй бацӕттӕ кодтой, уый ирдӕй зынд сӕ фӕстиуджытыл. Я уже плаваю очень много лет, плаваю хорошо, мне нравится плавать. Сегодня были тоже соревнования на спине. Я проплыла 100 метров на спине за 1:08. Ерысты фӕстӕ уыд уӕлахиздзаутӕ ӕмӕ призерты цытджын ӕгъдауӕй схорзӕхджын кӕныны церемони. Фыццаг, дыккаг ӕмӕ ӕртыккаг бынӕттӕ адих кодтой хицӕн кары категориты 36 спортсмены. Ленк кӕнынӕй «Золотая рыбка» ерыстӕ нӕ республикӕйы уагъд цӕуынц 2017 азӕй фӕстӕмӕ ӕмӕ сын азӕй-азмӕ вӕййы хуыздӕр ӕнтыстытӕ. Гобозты Агуындӕ, Остъаты Зауыр, информацион рауагъд «Абон». Дарддӕр базонгӕ ут, нӕ республикӕйы суткӕйы дӕргъы цахӕм боныгъӕд уыдзӕн, уыимӕ. Знауыры районы уыдзӕн ивгӕ бонӕй 2 градусы, ӕхсӕвы та 1, уардзӕн мит. Дзауы районы ивгӕ бонӕй 1 градус, ӕхсӕвы та 2 градусы уазал, уардзӕн мит. Къуайсайы дӕр ивгӕ бонӕй 1 градус уазал, ӕхсӕвы та 2, уардзӕн мит. Ленингоры районы ивгӕ бонӕй 2 градусы, ӕхсӕвы та 1, уардзӕн мит. Республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр уыдзӕн ивгӕ бонӕй 2 градусы, ӕхсӕвы та 1, уардзӕн мит. Ахӕм уыдысты нӕ абоны хабӕрттӕ. Нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.